Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni thusim isei diu chu ahile, The Vow kiti 2005 a kilhadoh. Tehse khat in numei chapang kum 6 khat akivah a, kum 17 lhin teng kichenpi dinga akivah thusim ahi. Chule hiche channel a hi first time nahile subscribe nin bolpeh in kahin teme. Thusim chu ana ngai pan tau hite. Athusim akipat chun tehse khat in thalpi le achang achoi in boat chunga aum in ahi. Hiche thalpi le achang mangchan string jong asem in, music gin ngai violin tobang asem in ahi. Alangkhat a nungah khangdong melhoi tah kum 16 khat in hiche tehsepu in asem violin mangcha in music akichem jingin. Hiche tehsepu chu nungah khangdong melhoi nu toh chun boat a chun achengkhom lhonin. Chule achenna lhon boat jong chu kong len hilouvin ngamatna kong jong ahin ahi. Agenthei jeh a sum themkhat khat muna dia hiche ngamatna konga chu akimanchah ji lhon ahi. Hiche kong chu amang dingin pasal ni jong ahung lhonin ahile, nungah nu jong chu amu lhon tan. Ahinlah tehsepu le nungah nu kikah thu vang ahe lhon pon ahi. Amaho lah khat pa chun nungah chapang nu chu akouvin, tujan a chu tehsepu toh na imut ham? Ama khu napu hilou ham? tin ana dai uvin, ana lui lah lah tauvin ahile, chomkhat jouvin tehsepu in jong athilbol u chu ahin mu phat in, athalpi akilahdoh in ahin kap tauvin ahile, amaho jong tehsepu umchan jeh chun akicha uvin, nungah chapang nu chu adalha uvin, achedoh tauvin ahi. Amaho jong aman din achedoh tauvin, chuin amaho lah khat chun, hiche nungah chapang nu hi kum 17 alhin tengle tehsepu toh kicheng ding ahitai atin ahile, akoma pa chun thipbeh ben kium inlang, nang amat ding kimat thimthim in, tehsepun nathusei jadoh le thalpi hung leng kit in naluchang akap jal ding ahi atitan ahi. Chule hiche tehsepu chun ahung lhung ding thil ho hetthei khat na jong anei in, amaho lah a jong chun ana minthang lheh tan ahi. Aboat mang teni lah khat pa chun ama kho ding ahet nom jeh in, ahungin kajinu toh kakikah lhon hi aboi tai. Hijeh chun, ipi kati lhon ding ham neiseipeh in tin adong tan ahi. Ama thil hettheina hi kichat umtah ahin, amani konga chun lui khat aumin, hichea chu numeinu akihot jin ama koma chu Buddha lim jong aumin, hiche chu tehsepu in jong athalpi alahdoh a hiche Buddha lim chu akap ji a. Chule ama chun akap khel ngei pon ahi. Lui a kihot numeinu jong chun tehsepu chu tahsanna lentah aneiyin, ajeh chu kum ijat ham khat ana bolkhom lhon ahitai. Hiche athilbol chu akichai tengle hiche lui a kihot nu chun tehsepu koma ahung jeh a nakol a koima dang jah theilou dinga thu ho chu aseipeh ji ahi. Hiche aseipeh chun hichepa jong chu alung aboi lheh tan. Hitichun seiyin ahung kikhelin, nikhat lhingsel nga mat lhon phat in boat vai teni jong akile lhon tan. Chule nungah chapang nu le tehsepu daily routine chu ahung kipan kit tan ahi. Hiche nungah chapang nu jong chun thalpi kap dan ahung lunglut tan. Ama jong ahung kijil pan tan, chule tehsepu in jong kong dang khat aneiyin, hichea chu city dung bazar dunga chena aman jia, chule akimanchahna lhon ding neh le chah ho agachoh jia hung kile kit ji ahi. Chule numeinu vang chun city kiti jong amu khapon, ajeh chu tehsepu chun nikhat jong potdohsah louva hiche kong sunga niseh a aumsah jing ahi. Hichun sin ahung kikhel kit tan, tehsepu in jong nungah nu chu kong sunga room khat a chun asil theng tan, hichun janin thalpi le achang ho mangchan violin ahin sem kit tan. Ngamatna konga jan a chun music ahung kichem kit tan ahi. Hitichun jan khang kim laitah in tehsepu in jong inchi tep khat ahin choiyin, nungah chapang nu chu a imut nop pettah in ahin te tan, asao dan ate chai jou jouvin, room sunga kikhai calendar koma ache pheiyin, hiche nikho chu mark agabol tan ahi. Nungah chapang nu birthday jong anai tultul tan, lhakhat jou le kum 17 hung lhing ding chu ahitai. Chule hiche calendar a chu nungah chapang nu kum 17 alhin lhin le kicheng ding ahi tin jong akijih in ahi. Ajing nikho in tehsepu jong avale le na konga atouvin bazar a kimanchahna ding neh le chah angaicha ho agachoh kit tan ahi. Scene ahung kikhel kit tan, numeinu jong nidang bangin kipah in thanom tah in bu le me neh thei thei ane kit tan. Hitichun Tesipu jong athil choh ho toh ahung kile kit tan. Nungahnu ding jong boot khat ahin chohpeh in. Hiche ni chun ana pe naipon, chule sangkhol toka jong tampi ahin chohpeh in. Ahin khatcha ana pen pon. Hiche ho chu kum 17 alhina akichen nilhon le akivon dinga ahin choh ahijeh in mun khat na hoitah in akoi in, chabi akamkhum tan ahi. Hitichun ahung kikhel kit in, masanga ngamatna dinga boat mang teni ahung kit lhon tan. Ngaman ding akigo kit lhon tan, nungah chapangnu jong akou nai kit lhon in, a eng eng in adai kit lhon tan. Chance ahi ati lhon in, Tesipu in amu kit lhon tan, ama jong akom avel lhon chu thalpi in akap kit tan. Alunghan toh akom lhon a ahung in, nungah chapangnu jong agapuidoh kit tan ahi. Alangkhat a pasal tenin jong, eini mi ni ihi lhon in, Tesipu achangseh ahi. Ivo lhon a itha lhon le numeinu khu eini chan lhon ding ahitai tin lungthim nice tah in ahin gong lhon tan ahi. Hitoh lhon chun amanin jong Tesipu chu avo lhon tan. Tesipu jong hapan in apang in, hijongle mi ni toh mi khat chu mi khat lhom jo ahijeh in Tesipu chu khohelouvin alha lhon tan. Chun amanin jong numeinu chu bongnoi donsah din agel lhon tan ahinlah, numeinu ajamdoh in Tesipu thalpi chu aladoh in, khat teni a kon ahuidoh a jamdohna lhon dingin akom avel lhon chu akap tan ahile, amani jong akicha lhon in kong chunga kon chun ajamdoh lhon tan ahi. Scene ahung kikhel kit in, mi themkhat jong hiche mun jon in ngaman dingin ahung un, ngamanna kong a chun ahung uvin, amaho lah chun nungah nu lengpi gollhang melhoi tah khat in jong apa nung ahin jui in ahile, nungah nu in jong avet nom lheh tan, adei lheh jeng tan. Chuin akom a agache nai in, chule pasalpa music ngaina headphone chu aladoh peh in, ama jong hiche chu angai tan ahile, ngainom lheh jeng tan ahi. Chuin pasalpa in jong, na school kaina hoilai ham, kum ijat nahi hitam, chule Tesipu khu nang dinga koi ham ti ho adong in ahile, guhthim in Tesipu in ahin mu kit tan, alunghan toh alunggel jeh chun nungah nu chu agapuidoh kit tan ahi. Hitichun jan ahung hitan, Tesipu in jong nungah nu chu room sunga asil kit tan ahile, guhthim in gollhang chapangpa in jong window neocha a kon in ahin mu tan. Nungah nu in jong amu tan, amani jong akime tat tut kit lhon tan ahi. Ajing in gollhangpa apa in Tesipu in thil ahet thei dan ho ahe tan ahile, tulai a business ahoilou jeh in akivet got tan. Tesipu in jong thil le lo abol ding dan jouse masanga bangin ahin bol kit tan ahile, ahin he kit tan. Hitichun gollhangpa apa koma chun ahung lhung ding thil phat a, thil tamtah kipana anei ding dan aseipeh tan ahi. Ajing in ngaman a hung ho jong kile ding ago tauvin, akile masang uvin gollhangpa in jong nungah nu chu a headphone ape tan ahile, ama jong akipah lheh jeng in ahinlah Tesipu alunghang tan. Hichun akile lam uvin Tesipu in jong headphone alahpeh in aseset peh kit tan ahile, nungah nu jong anoh tan ahi. Hitichun jan in nungah nu jong anoi langa imu in, Tesipu achunga imu in, nungah nu khut atuh in samang ajal lhon tan ahi. Ajing khovah in Tesipu jong masanga bangin bazar a ache kit tan, nungah nu jong Tesipu potdoh kah in, hiche box a akilkhum sunga chu ipi mong mong akoi ham ti ahet nom jeh chun vel ijat ham khat atry in, atry nungin ahin hongdoh tan ahile, akichen teng lhon le akivon ding ho chu ahin mu tan. Aman jong ahin kivon tan, akoma chun gollhangpan ana peh headphone jong chu aumin, aman jong aladoh in la ngai ding agot vangin imacha toh suhto ahilou jeh in ahithei tapon ahi. Tesipu jong ahung kile tan, nungah nu headphone alahpeh jeh chun alunghang in, Tesipu in jong iti alhep vangin akidoi tapon. Ama jong alunghang in akipatdoh in boat langkhat a agatou tan ahi. Ngaman dang khat aumin, nungah nu jong ama kom chun ache in akoma aga imu tan. Tesipu in jong amu chun nomo asa kit in, agache phei in nungah nu chu ahin dom phei in, aman aga imutsah in chabi ahin kamkhum tan ahi. Alangkhat a khatpa jong Tesipu umchan jeh chun akicha in ana jamdoh kit tan. Scene akikhel kit in, nungahnu in jong Tesipu chunga play in leng chu amu in, Tesipu jong ache in calendar a date aga ve kit tan ahile, lhakhat val set avat nalai in, hichun angah lal lheh jeng tan. Chuphat chun aganga gangtah a kichenpi doh ding ago tan ahi. Hiche jeh chun date tamtah chu ahin mark tan, nungahnu koma phat le nikho che in, ikichen phat ahitai atin, ahinla anungahnu chun ana guh um u ahi jeh in, alung ahang in anom tapon ahi. Scene khat a chun nidanga bangin nungahnu jong thalpi kap akithem chu kit tan, Tesipu in jong hiche ave jing tan. Chomkhat jouvin nungahnu chun Tesipu chu thalpi a chun ahin doi tan ahi. Chuin Tesipu in jong akicha in nungahnu chun atha ahisah tan. Ahinla numeinu vang alunggel akhel in akap tapon ahi. Chomkhat jouvin gollhang chapangpa ahung kit tan, nungahnu jong akipah lheh in, ajeh chu anung mu kit dinga tahsan lou ahitai. Hichun a fishing boat a chun ache in, drum neocha khat achoi in pasalpa koma chun aga kichem tan ahi. Pasalpan headphone ana peh banga chu alesah tabang ahitai. Jan in numeinu in jong gollhangpa chu aleiset avetsah got in a imut uvin, Tesipu in jong nungahnu khut amei in ahile, aum tapon, nungahnu chu gollhang pasalpa koma dia ana pot ahitai. Hichun Tesipu ahung thoudoh in ahile, nungahnu chu aum tapon. Aman jong aga hol in ahile, gollhangpa toh ana lumkhom lhon tan ahi. Hitichun, kengkhu lep lep akichem got lhon le, Tesipun jong ana mut tan, amani jong akichem lhon tapon. Tesipu jong alunghang behseh in boat choma chun khao khat a akhit tan ahi. Hichu amu chun gollhang chapangpa in jong apona in, a inkoten jong ahol tei diu ahi tin ana sei. Nikhat tengle kahung kit ding, nungahnu kahung huhdoh thotho ding ahi tin apa toh akile kit lhon tan ahi. Nommo tah a akile chun nungahnu in jong apona in, Tesipu umchan ahoilou jeh chun alunghang tan. Ajeh chu gollhangpa chu ana guh dei ahitai. Adalhah ding chu anom tapon. Hijeh chun kong sunga kichomlut in gollhangpa nungjui ding ati laitah in Tesipu jong ahung kichomlut in, engine chu athapeh tan ahi. Ajeh chu city sunga ache ding chu aphal lou ahi. Ama jong alunghan val phat chun a imutna lhon chu asuse in, lupna ni chu lupna khat aso tan ahi. Hiche jan chun lupna khat a chun a imu lhon tan ahi. Ajing in nungahnu jong nommo tah in aum tan ahinla, gollhang chapangpa hung chu amu kit tan ahile akipah lheh jengin, gollhangpa in jong Tesipu kom chun lekha khat apen, hiche chu mi singer akihol monu tia alim toh akikoi chu ape tan, a inkoten ahol dan jong aseipeh tan ahi. Hichun Tesipu in jong lekha chu alapin apaimang tan ahi. Gollhangpa in jong kum 10 val hichea hi nacheng nahitan. Leiset a na inkote nahol un, nahung kondohna nakile ding ahitai tin asei tan ahi. Tesipu in nungahnu kilahpeh ding chu alunghang val tan. Athalpi ahin kilahdoh in kap ding agot laitah in, nungahnu chun ahin panpi tan, hijeh chun akap tapon ahi. Jan in lupna khat a chun a imu kit lhon tan, Tesipu in jong ga koi ding atile nungahnu anom tapon. Ijat vei a try try phat chun amanu jong alunghang tan, angai phe behpeh tan ahi. Hiche jeh chun Tesipu jong alunghang tan, hiche jan a pat chun nungahnu chu ahou tapon ahi. Ajing in achanga um pen in nungahnu ahungin ngaidam akithumin, jan lhah a ka umchan nei ngaidam o, u u, heu Tesi, ati vangin khatpa akidoi mong mong tapon. Aboat a silai chu asemna in ahung kisukha tan, hichun numeinu in jong ajanpeh jin. Ahinla alunghan jeh chun avo jin ahile, gollhangpa in jong ahin mudoh tan, huhdoh ding ago tan, chuphat chun achena in, thilha thei nahi in, ahile numeinu hi nang toh nachen khom ding ham, naboat a dalha kei toh cheng ding ham, vet thei hilou ham, tin asei tan ahile, Tesipu jong anom tan. Hichun bol ding ijakai abol tauvin ahile, nungahnu kihona khao khat chu akap kha tan, akilelha tan, ahinla numeinu akisukha pon ahi. Hichun nungahnu jong achena in hin seipeh tan atin ahile, Tesipu in jong gollhangpa toh boat a dalha leiset langa chen lhon ding aseipeh tan ahi. Nungahnu in adalhah ding chu agel le alung ahangin akichen lhon teng akivon dinga, von achohpi jouse chu room a konin alehmang tan. Ajinga hiche konga kon dalhah dinga akigot laitah in Tesipu in jong akham pon. Ahinla achonset chungnung pen khat, ama le ama akithat go tan. Ahile hichu nungah nu chun ahin mu tan. Athilbol hi adih poi ti ahet phat chun ahungin tehsepu koma chun achen. Angong koi in akap tan ahi. Hitichun tola ana selhah von ho chu ahin ladoh in ahung kivon lhon tan. Hitichun neh thei thei aneh un kichenna kin jong chu loupi tah in amang lhon tan ahi. Hiche kichenna chu gollhangpa maichang laitah a kibol ahi jeh in apolal in, ajeh chu ama in jong nungah nu chu alungset ahitai. Hitichun phat ache che in tehsepu le nungah nu jong jicha ahi lhon phat in konga atoulut lhon in honeymoon mang dingin apot lhon tan ahi. Ache lhon chu gollhangpan ave mang jel in hichun akoma um a-achal chu aga beng jin ajeh chu nungah nu chunga lunghang hi, nungah nu in tehsepu kichenpi hi adih poi ati ahi. Aman jong huhdoh a city langa anu le apa koma pui ding agot ahin. Ahinla nungah nu in ama nopna a, a u tehsepu akichenpi a city langa ache nom lou chu aponat dehset ahi. Hitichun kong sunga chun tehsepu jong music akichem in ajinu jong a imut soh tan, hiche phat chun a imu tan ahile, tehsepu in thalpi van langa doina kap tan, ama jong twi lah a kichom lut in numeinu chu adalha tan, ama le ama kithat chu ahitai. Hichun gollhangpa jong hiche kong chu ahin nailut tan, numeinu jong achangseh a lum ahi jeh in, gollhangpa in jong bol thei thei abol tan, numeinu jong ahung khahdoh le ajipa anom tapon, hitichun amani jong aphatna dingin kong ahin dalha lhon in city langa cheng din ahung doh lhon tan ahile, thusim jong akichai tan ahi. Thusim hin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin seije, channel a first time hile subscribe nin bolpeh in. Thusim dang dang jong ngah jing ute.